Page 251, page 251. Nkosi Bawo wasezulwini, thina bakhonzi bakho siyakuthandaza ngenhliziyo yonke. Wena ungumzali wethu osithandayo ukuba wamkele ngofefe lo mnikelo wendumiso wethu esiwenzileyo nombulelo wethu. Siyazigoba kakhulu phambi kwakho, sikubongoza ngenxa yokusenzelelela kwakho ngoYesu Kristu nokufa kwakhe ukuba usivise thina rhamente yonke ikholwayo egazini lakhe ukuxolela kwezono zethu nawonke amanye amathamsanqa avela ekuveni kwakhe ubunzima. Silapha nje, Nkosi, ebusweni bakho, siyanikela kuwe iziqu zethu, sinikela imizimba nemiphefumlo yethu ukuba ibe lidini eliphilileyo, elingcwele, elikholekileyo kuwe. Sikubongoza ukuba thina sonke esabelwa lo mthendeleko ongcwele sizaliswe lufefe lwakho nethamsanqa lakho lasezulwini, nangona ke singafanelekileyo ngenxa yezono zethu ezininzi ukuba sinikele kuwe nalinye idini. Siyakuthandaza ukuba ma uyamkele le nkonzo yethu esimele kukuyenza. Asibange nto kuwe, sithi sixolele iziphoso zethu ngenxa kaYesu Kristu iNkosi yethu, ukuze kubekho kuye kunye noMoya oyiNgcwele lonke udumo nozuko kuwe, Bawo namandla wonke, kude kube ngunaphakade. Amen. Liyakulandela ke ibandla. Makudunyiswe uThixo ezulwini, lubekho uxolo emhlabeni nobubele ebantwini. Siyakudumisa, siyakuncoma, siyakubhedesha, siyakubonga, siyakubulela ngenxa yobungcwalisa bakho obukhulu, Yehova Thixo, Kumkani wasezulwini, Thixo nguyise onamandla wonke, Nkosi Yesu Kristu ongunyana kaThixo ozelewe emzini, Nkosi enguThixo, Mvana kaThixo, Nyana kayise osusa izono zelizwe. Siphathe ngegazi, wena ususayo izono zelizwe. Siphathe ngegazi, wena ususayo izono zelizwe. Yamkela imithandazo yethu, wena uhleliyo ngasekunene kaThixo onguBawo. Siphathe ngegazi, ngokuba enguwe wedwa oyingcwele, enguwe wedwa oyiNkosi, nguwe wedwa Kristu kunye noMoya oyingcwele ongaphezu konke ebungcwaliseni bukaThixo Bawo.